Elhamdülillah, sümme elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb. Ucîbu da'veted-dâ'i izâ da'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! İnsan aqıl ve inanç saibi olıp, qabiliyeti ve qudreti sıñırlı olğan bir varlıqtır. Aynı zamanda o, arzu ve ihtiyaclarınen etrafı sarılğan bir dünya yaşay. Allah ise Yaratqandır. Küçü soñsuz, rahmeti keniş ve yahşılıqları bol olğandır. Dua, Allahnıñ yüceligi qarşısında insannıñ acizligini ve zayıf olğanını qabul etip, sevgi ve sayğı ile Allahnıñ lütf, nimet ve yardımını dünya ve ahirette eyilikler vermesini istemesidir. Aynı vaqıtta dua, insanlarnıñ üstündeki sıqıntı, dert ve belâlarından qurtulmasına, günah, hatta günah ve hatalarnıñ, qusurlarnıñ bağışlanmasına bir vesiledir. Aziz müminler! Er insan zaman-zaman çaresini tapmağanı bir çoq adise ve sıqıntınen qarşılaşa. Böyle vaziyette insan Allahqa sığınmaq ve Ondan yardım istemek ihtiyacını duya ve dua ete. Allah Teala bir ayetinde, Ey, Peyğamber! Ayt ki, duañız olmasa, Rabbim sizge ne dep qıymet bersin? dep buyura. Furqan suresiniñ 77-nci ayetinde. Bir de Yüce Allah bir çoq ayette insanlarnıñ dua etmelerini istep, sıqıntı anında ketecekleri başqa qapu olmağanını, bu qapuğa sığınmaqnı ise qulluq olaraq qabul etkenini bildire. Sevimli Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm de böyle buyurğandır, Allahnıñ lütfını ve keremini isteñiz, çünki Allah özünden bir şey istenilmesini sever. Eñ faziletli ibadet, dua etip, bir sıqıntınıñ, bir problemanıñ yoq olmasını beklemektir. Muhterem müminler! Dua, ibadetniñ ve qulluqnıñ özegidir. Qul ile Allah arasındaki yekâne bağ duadır. İnsannıñ ayatındaki eñ degerli an, eñ qıymetli an, Yüce Allahqa yönelgeni ve Onnen yalıñız qalğanı, dua etkeni vaqıttır. Yüce Rabbimiz böyle anlardaki qulluqnı şu şekilde ifadeley, Rabbiñizge yalvarıp, gizlice dua etiñiz. Biliñiz ki, O, addi aşqanlarnı sevmez. Araf suresi 55-nci ayet kerimesidir. Er hususta olğanı kibi, eñ güzel duanı kene de Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, Efendimizden bizler ögrenemiz. O bir keresinde, Allahım, ayrılıqtan, ekiyüzlülikten, yaramay ahlâqtan Saña sığınam. Allahım, fuqarelikten, yoqsullıqtan, aşağalıqtan. ve zulumğa oğramaqtan Saña sığınam şeklinde dua ete edi. Sayğılı müminler! Özümiz içün dua etkenimiz kibi, başqaları içün de dua ete bilemiz. Namazımıznıñ soñki oturışında Rabbimiz, Esabıñ olacaq künde meni, ana-babamnı ve bütün müminlerni bağışla, dep ana-baba ve bütün musulmanlarğa, bütün müminlerge de dua etemiz. Bu ayet İbrahim suresiniñ 41-nci ayetinde keçe. Şunı da unutmamamız kerektir ki, inanğan insannıñ temiz bir niyetnen hayırlı bir amelde, faydalı bir işte ğayret köstermesi onıñ duası olmaqtadır. Hutbemni bir ayetniñ manasınen bitirmege, yekünlemege isteyim. Yüce Rabbimiz Quranda buyura, Qullarım senden aqqımda sorağanlarında, Olarğa ayt, Men olarğa pek yaqınım. Maña dua etkende, dua etkenniñ duasına cevap veririm. Aysa doğru yolnı tapmaları içün menim davetime uysunlar, maña iman etsinler, dep buyura Allahu Teala Baqara suresiniñ 186-ncı ayet-i kerimesinde. Cenab-ı Allah cümlemizni Her daim öz acizlığımıznı, öz zayıflığımıznı bilgen ve her zaman, her vaqıtta yahşılıq ve yaramaylıqta Allahqa dua etken qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm Ve izâ quri'el Qur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fekâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidinâ Ebî Bekrin ve Ömer ve Osmân ve Alî zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya erhamer râhimîn. İbâdallah! İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah buyura ki, Şübesiz, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, İsyan etip zulum etmekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.